Үтүө күнүнэн кинигэни таптаан ааҕааччылар! Сыл юбилейдаах суруйааччылара диэн улуустааҕы киин библиотека таһаарар анал рубрикатын сэҥээрэн көрөргүтүгэр ыҥырабын. Бүгүн саха уус-уран литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, кэпсээнньит, көр-күлүү жанрыгар биир саамай талааннаах, сахалартан бастаан кэмиэдьийэни суруйбут суруйааччы Николай Денисович Неустроевы кытта билиһиннэрэбит. Кини саха литературата сайдыытыгар туох баар кыаҕын, билиитин бүтүннүү биэрбитэ. Бу сылга суруйааччы 125 сааһа бэлиэтэнэр. Николай Нестроев Алексеевскай оройуонугар 1895 сыллаахха ахсынньы 15 күнүгэр төрөөбүтэ. Тыа оскуолатын бүтэрэн баран Якутскайга педучилищеҕа үөрэммитэ. Нэһилиэк, улуус ревкомнарын чилиэнэ, Советтар Саха сиринээҕи төрдүс съезтэрин делегата этэ. Оскуолаҕа учууталынан Саха сирин хаһаайыстыбата сурунаал эппиэттиир секретарэ этэ. 1927 сыллаахха Брюсов аатынан Москватааҕы литературнай институтугар үөрэххэ ыытыллыбыта. Бу институтка доруобуйатын туруга мөлтөҕүнэн кыайан ситэ бүтэрбэтэҕэ. Кини эдэр, 34 сааһыгар сэллик ыарыыттан ыалдьан өлбүтэ. Николай Денисович саха литературата сайдыытыгар биллэр суолталаах кэпсээннэри, драмалары суруйбута. Кини бэйэтин «Дьиикэй олох» диэн бастакы айымньытын 1915 сыллаахха нууччалыы тылынан суруйбута. Итинтэн саҕалаан кини төрөөбүт тылынан кэпсээннэри, драмалары, саха литературатыгар бастакынан комедиялары суруйан барар. Николай Неустроев «Сэмэнчик», «Муммут оҕо кэпсээнэ», «Балыксыт», «Ыйдаҥа», «Иирээн» диэн кэпсээннэрэ, «Оҥоруу кытаанах» драмата, «Кукаакы кулуба», «Куһаҕан тыын», «Тиэтэйбит» диэн комедиялара норуокка киэҥник биллэллэр. Суруйааччы бу айымньыларыгар саха тылын баайын таба туттан, эргэ олох хаалынньан өрүттэрин саралаан, батталлаах олох араас көстүүлэрин, айымньыларын геройдарын кэпсэтэр тылларын, кинилэр быһыыларын-майгыларын киһи өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалар гына уустаан-ураннаан ойуулаан ааҕааччыларыгар хаалларбыта. Суруйааччы суруйбут айымньылара үйэлэри да уҥуордаан баран өлбөт-сүппэт суолталаахтар. Билиҥҥи да үйэҕэ кини суруйан хаалларбыт геройдара кукаакылар, омуннаах уйбааннар биһиги олохпутугар билигин да көстөн ааһаллар. Платон Ойуунускай аатынан Саха театра Николай Неустроев драмаларын күн бүгүнүгэр дылы туруоран кэрэ көрөөччүлэри үөрдэр уонна кэрэхсэтэр. Тиэтэйбит диэн кэмиэдьийэтэ 2020 сыл тохсунньу ыйтан киинэ буолан таҥыллан тахсыбыта. Николай Неустроев кинигэни элбэхтик аах, оччоҕо эбиллиэн сайдыан. Мин наар кинигэни ааҕан эбиммит туһаммыт киһибин. Үчүгэй кинигэ баар. Дьоһун оскуола, сыаналаах кылаат диэн эппит дьоһуннаах тылларын умнумуоҕун уонна кини суруйан хаалларбыт айымньыларын ааҕын диэн ыҥырабыт. Суруйааччы 125 сааһын көрсө бу күннэргэ оскуола улахан кылаас оҕолоругар литературнай уруоктары уонна кини олоҕун уонна айымньыларын бэлиэтээн кинигэ быыстапкатын тэрийэн туруордубут. Николай Неустроев «Тимир дьон оҕолоро» диэн 1917 сыллаахха суруйбут пьесатыттан арыгы буортутун туһунан 100 сыл анараа өттүгэр эппит санаатын ол тылларын ааҕан бүгүҥҥү иһитиннэриибин түмүктүүрбүн көҥүллээн. Чэ сөп, аныгы саха кырдьык даҕаны этэ-сиинэ үөрэммитин быһыытынан арыгыны кыайан бырахпатын даҕаны. Ол гынан баран кини төһө да арыгыны испитин иһин былыргы дьон үйэлэрин үйэлэниэ суоҕа, былыргы дьон саастарын саастаныа суоҕа. Хата кини эрдэ өлөрүгэр тиийэ. Хаана арыгыттан иллирийэн. Бу атын үөрэхтээх омуктар нууччалар даҕаны саханы тимир дьон диэн ааттыыллар. Холобур, быһатын эттэххэ, кинилэр тымныы сиргэ олороллоруттан, ол тымныытын тулуйалларыттан, онтон кинилэр ити курдук ааттыыллар. Ол гынан баран, аныгы сахалар ити кинилэр тимир дьон диэн ааттыылларыгар төрүт сөбө суохтар. Арай былыргы сахалар тимир дьон диэн ааттаныахтарын сөп. Биһиги билиҥҥи сахалар кинилэр тимир дьон оҕолоро буордуйбут дьон буолан олордохпут. Итинэн соҕотох бу иһэ олорор арыгыбыт биһигини саха омугу улаханнык мөлтөтөр, сааспытын сарбыйар, өлүөхпүт иннинэ өлөбүт, алдьаныахпыт иннинэ алдьанабыт. Онон бу арыгы нуучча омук албаһа биһи көҥүлбүтүн көтүппүт, биһигини абыраабат, абырыахтааҕар алдьатар, алдьатыа да буоллаҕа. Болҕомтоҕут иһин махтанабын уонна кэлэр сырыыга көрсүөххэ диэри.